Masuk sini Mas Nur. Bawa yang silver itu guys. Ini dulu. Ini dulu. Mana berdua mana? Loh, kan itu di tasnya Sutris. Ada ibu. Di sini bawa kang ibu. Kondisi pada belum berhenti sama sekali. Ke sini. Masuk ke sini. Masuk guys. Ada di sebelahnya nih. Apa? Masuk terus dia. Masuk terus. Masuk lagi. Naik ya. Di mana? Masih aman ini. Ini masa dulu. Besok kok Mas. Banjir. Gila. Depan kebanjiran. Ini mana di samping. Oh, udah. Sutris nggak masuk Sutris. Ayo di sini. Hah? Iya Mas, makanya aku ini agak kaget masih ngomong. Ini kondisi pasti terbaca ya. Tendanya patah ini. Hancur semua.